بمناسبة الدورة 11 لل Career Fair SMU. حاضر معنا الان هوني في الاستوديو qui est installé في قلب ال Southern Mediterranean University سي رمزي مقدم، directeur des opérations RFC. مرحبا بك. Oui, بيك يعيشك. اللي ما يعرفش RFC شنو اللي تعمل؟ Voilà, en fait, RFC est une entreprise de services numériques et aussi un fournisseur de solutions cloud en Tunisie. Nous travaillons en partenariat avec Microsoft depuis plus de 20 ans maintenant sur le marché et aussi avec d'autres constructeurs éditeurs de logiciels comme Cisco, Lenovo, Commvault en fait et Trend Micro. عندكم des focus ولا لا يظل في ال secteur financier? Nous sommes, c'est vrai, nous sommes en fait un peu plus présents aujourd'hui dans le secteur financier, mais aussi nous travaillons avec le secteur de la distribution, avec aussi quelques entreprises dans le secteur de toute la partie industrielle, en fait, tout ce qui est en fait de l'industrie plutôt, et aussi de la santé un petit peu. Et depuis à peu près maintenant 3 ans, en partenariat avec Microsoft, nous travaillons sur le secteur de l'éducation en même temps. شو تلوجوا هنا كي تجيو ال Career Fair كيما هكا مع SMU? Est-ce qu'il y a des partenariats préétablis ولا تجيو تحضروا vous exposez, vous venez à la rencontre des talents, que ce soit نتاع SMU ولا غيرهم؟ نذكروا راهو مفتوحه حتى للطلبه اللي ماهمش تاع SMU. Tout à fait. اللي كان يسمعوا فينا مرحبا. Tout à fait. En fait, par exemple, en 2 mois, là, on est à presque à notre troisième événement avec toujours des universités, que ce soit publiques ou privées, et nous en avons même d'autres. Aujourd'hui, RFC, elle se positionne en tant qu'incubateur des jeunes talents. En fait, je vais juste vous parler de ce que je veux dire. Aujourd'hui, on est 120 employés chez RFC, dont les deux tiers sont des ingénieurs dans le domaine IT. Et RFC, son approche de recrutement, c'est toujours de recruter des jeunes diplômés. Généralement, on ne recrute pas les expérimentés, vu les évolutions technologiques, vu en fait, des fois, on a besoin des sangs neufs. Et c'est pour cette raison qu'on déjà, on aimerait bien participer à ce genre d'événement afin déjà de faire connaître RFC, aussi de pouvoir parler de nos activités et aussi de pouvoir recruter des jeunes talents en cas où on trouve des bons éléments qui souhaiteraient bien sûr intégrer la société. شو هما les défis اللي مواجهينهم اليوم، التحديات اللي مواجهينهم اليوم واللي peut-être معناتها تحاولوا تتاقلموا معاهم، تحاولوا انتوما حتى مع les partenaires نتاعكم كيما في secteur financier par contre, par exemple، تحاولوا تتاقلموا معاهم، تحاولوا تلقاو لهم حلول وبانا موارد بشريه الحلول هذه؟ Exactement. سؤال ليك c'est ma dernière question. Très bien. En fait, كما قلت لك احنا déjà depuis son existence RFC, c'était une approche toujours de recruter عباد جدد, des jeunes talents. Pourquoi? Parce que nous, nous travaillons avec des leaders mondiaux اللي هما اليوم قاعدين innovent وقاعدين نشوفوا. Par exemple, si je prends l'intelligence artificielle, RFC a investi depuis plus de 5 ans maintenant dans ces technologies avec bien sûr notre partenaire Microsoft et nous avons commencé à nous-mêmes à développer et à faire de ce qu'on appelle de l'évangélisation de ces solutions auprès de nos clients, faire des workshops. معناتها on va essayer de finalement de pouvoir intégrer ces solutions. Comment faire? كما قلت لك, il faut bien sûr donner la formation nécessaire à ces jeunes, d'accord, leur donner les moyens et aussi avec nos partenaires, d'accord, pour pouvoir leur donner des projets innovants et intéressants, ce qui permet à des jeunes, d'accord, de pouvoir rester au moins 2-3 ans et même parfois plus. هذايا يخلي le jeune est motivé, يخليه انه يخدم sur des projets plus innovants et plus intéressants. D'accord. Donc maintenant, ce qui reste, il reste par rapport à la conjoncture actuelle, par rapport en fait même, j'allais dire, à la conjoncture économique, soit mondiale ou à la nationale. C'est vrai, فماش beaucoup d'investissements dans toute la partie innovation, mais on voit qu'il y a des initiatives. Donc, احنا نحبوا نكونوا معناتها au niveau de les premiers à pouvoir proposer des scénarios d'usage, des scénarios d'utilisation de ces nouvelles technologies, d'accord, entre autres l'intelligence artificielle, qui soient dans le secteur financier ou dans d'autres secteurs d'activité. Voilà. نختم زيد سؤال mais في ثواني، شنو تستناو vraiment من ال participation توا؟ Est-ce qu'il y a des compétences en particulier؟ كان فما ناس جايه وتسمع فيكم هما باش يشاركوا، est-ce que vous cherchez compétences en particulier؟ Tout à fait. Déjà, en fait, احنا, on aimerait bien, au départ, commencer par voir, de connaître un peu ces jeunes, ce qu'ils ont eu comme connaissances, comme compétences, sur quoi ils ont travaillé, sur quoi ils souhaiteraient travailler, et en même temps de faire connaître RFC déjà par rapport à nos activités, et surtout, c'est le moment en fait pour aussi parler de notre PFE Book, d'accord, où on veut proposer des sujets intéressants et voir si il y a des personnes qui seront intéressées par rapport à ce qu'on nous souhaiterions proposer comme des sujets PFE ou autres. D'accord. Voilà. يعطيك الصحة، شكرا ليك سي رمزي مقدم، directeur des opérations RFC. تحية toutes les équipes RFC, bravo. Merci. شكرا لك. عايشك. شكرا لك. سلامة. عايشك. On enchaîne، نختموا الآن في.